motion azordi, kot li finn demann lakominikasion a lapolis de kan le warrant finn signe e a kel er bannla finn et arete. Donk, mo pou les kamarad Delou limem donn inpe plis explikasion lor sa motion la, ki pou permet nou gagn laverite. Wi, mo fer de motion lakour pou et kominike de informasion inportan. Se kan warrant inn finn signe par lapolis e kan arestasion inn finn efektie. Mo prefer pa reponn plis ki sa, parski nou les lakour et kominike par sa motion ki ladefans inn fer. Dezieman, mo baz mwa lor persepsion, lor indis nasional ek internasional, e mo ena enn kestion pou Officer in Charge Minister de Linterier. Swa li Chief Executive Officer, Biro Premie Minis, swa li enn PS oubien enn PAS ki ansarz management of Mauritius Police Force. Mo baz mwa, mo redir li, lor persepsion ki dimoun ena, eski lapolis pe pran instriksion, pe pran lord ar bann dirizan enn parti politik? Nou ti a kontan kone, eski lapolis pe pran lord avek bann konseye di biro di Premie Minis? Oubien eski ena lezot lafors ki pe dikte lapolis so mandate, pe dikte kouma lapolis bizin opere, oubien sinp vinn dir nou ki non, lapolis pe azir dan enn fason totalman indepandan? Nou anvi gagn sa repons la, parski persepsion piblik, li, dan lefe ki li pe paret, nou pe koumans reviv bann ler le Shah d'Iran. A enn serten moman, kan le Shah Iran al koumans konpran ki ena enn bel posibilite ki li perdi pouvwar, li kontrol tou so lafors alinteryer so pei. Si arive sa koumsa, mwa mo pou ena enn ti mesaz spesifik pou sa officer in charge la, sa ofisie ki kontrol lafors polisier o Minister de Linterier, mo panse li bizin les lapolis azir an tout indepandans. Se sa mesaz ki mo ena zordi, e nou ti a swetab ki bann ki diriz Minister de Linterier vinn eklersi lepiblik e vinn rasir lepiblik ki lapolis pe oper dan enn fason tre indepandan e pena parti pri e pena kouler politik. Sa informasion la, li tre, tre inportan pou lapopilasion morisien. Devan lakour la, finn sorti lor kosion, 5 000 each, e finn ena enn sarz de assault with premeditation e roger vakabon, e ki le de, e Josué e Jonathan, inn deny an blok. Right? E demin, pou bizin al lakour Mahebourg pou pey kosion. E laba, bannla ena zot mo a dir, parski zot finn pas par enn faz tre difisil. Se bann dimoun, bann volonter, bann patriot ki toultan finn ede. A okenn moman, bannla pa finn anfrenn kit lalwa, ki se swa, parski okontrer, pou sa skandal Wakashio la, zis sa de frer la, ek zot bato, ek zot ekipman, Reza Somdali pou koze, 40 tonn delwil, bannla finn tire. E zot finn ed lapolis, zot finn ed tou bann volonter, tou bann kamarad dan Mahebourg, dan Sidwes, kapav koze pou bannla. E azordi, get ki tretman ki bannla inn fer, ki rekonpans bannla inn gagne azordi. E se bann kamarad ki toultan finn evre pou lasosiete. Se bann travayer sosial. E azordi, ki rekonpans bannla finn gagne, se akoz de sa ki nou leker desire azordi. Se akoz de sa ki so fami finn pas par enn tromatism. E bannla osi. E sa, li tre sagrinan. E nou, nou kamarad Neil, Chetan, kamarad Leblanc, ek tou bann avoka ki ansam, pa bliye kamarad Shakeel Mohamed, kamarad Ruben, mo afile, kamarad Bob, nou tou ansam, panel legal, nou pa pou res leme krwaze, nou pou fight pou ki sa sarz la li dismiss. E nou ena enn lide kouma nou pou prosede, kouma zot finn fer konsernan so warrant, right? E kouma zot finn, d'une façon ou d'une autre, azir kont lintere e kont fundamental human rights pou sa de kamarad akize la. Alor, nou pa pou res lebra krwaze, nou pou al de lavan e nou pou fer an sort ki zistis bizin respekte, justice must be served dan sa kes. Bann kamarad, ena kestion pou azoute? E nou remersie tou bann kamarad avoka ki ti prezan yer e osi lafami ki finn soutenir sa de kamarad la dan bann moman difisil. Nou dir enn gran mersi bann kamarad avoka ki pa prezan zordi e zot koudme finn konte e se akoz de sa ki zot pou trouve ki bann la finn retrouv laliberte. Depi o komansman, sa de kamarad ki finn sorti la, zot inn dir zot pa dakor ek sa sarz la. E zot, kouma zot finn kone, zot finn konstate ki ti ena plizier bann statement ki finn done. Ofiramezir, nou pou fer enn konferans de pres e osi nou ena lintansion pou met enn mosion pou rey sarz provizwar ki ena kont Jonathan e José Dardenne demin dan lakour Mahé.